Monuwa kirima shingsa lahar party mung party wi langma choi thangka Kharokbwrwi sakdukhu manka Kharokbwrwi okok tumanok khnawi naina bagui Sakhamnogo Thangwi MDC Hollywood Chakma Dolai hangkor samono amchai 32 kilometer Shalka Gobindobari amchai Waido Tisha CRPF Kemni 1 kilometer sekang Kokti Shalo kirima shingsa lahar party mung party mani al lahar party mungo langma choi thangka Kharokbwrwi ni te sakdukhu manka Kharokbwrwi Langma chonai rokni mung Robindra Joy Tripura Umar Bishi Buri Chichar Mojida Tripura Umar Bishi Ba Chichar Borok Khoroni Kami Naiharam Ruaza Para Bakhak Joy Tripura Umar Bishi Burichi Naru Joy Tripura Umar Bishi Noichisni Boroni Kami Rasmoni Ruaza Para Gobindo Bari Sakdukhu manai rokni mung Jogol Joy Tripura Umar Bishi Thamchi nei Poshumoni Tripura Umar Bishi Chitha Borok Khoroni Kami Naiharam Ruaza Para Teitongo Logio Shumon Bhumik Agartala Nikonjo Das Agartala Amjini Lukurok Nugui Dati Dodro Sakdukhu manai rokno Sakhamnogo Tubui Phaika Okok Tumano Khnawi Sakhamnogo naina bagui Soikha Mono Shalengta Amjaini MDC Hollywood Chakma Ai mau mahal, mau mahal. Apa kita rekam? Bagi rekam, bagi rekam. Harus tak terakhir. Borok dokumen Malaysia, nah berarti dokumen Malaysia. Lamao. Paisa. Kapok kinuha yang tiga. Kapok lagi kelas ini. Ah, ini kapok. Kapok kinuha. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরায় কি ভালো খেতে শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরায় অপূর্ব সুগন্ধ পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার কাওয়া ঘি প্রিয় সবার লংতরায় কি বলে বিশুদ্ধ ঘি বিশুদ্ধ ঘি নাম মনে রেখো লংতরায় লংতরাই ঘি রোজ খাবারে তোমাকে চাই লংতরায় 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 Class 10, 12 pioneer in Bawe Kya Chakma Kaham. China Group of Institute Bangalore Yetu free admission. 3 eligible students in Bawe government scholarship for Yanai. Roni courses available to GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni Bawe hinke na 199 mani ke government scholarship by na pore mai nai. Hostel fee moha 4500 monthly mari nai. Seats soha limited and Bawe Dai free na number contact khedi admission la rodi.